Okay, gua, ruac ɛmɛnɛ, a dee lar kɔ wek kä Dɛn Tuaŋ. Dɛn Tuaŋ, ji̱ lar kɛl, ci ruac mi dan ci kap nhial. Ɛŋu dee kan wä kä puɔ̱nydä, ci riet ci lar. Ɛn ɣöö, kɔrɛ ruacdɛ ci tok, lakin ci ben ben kä puɔ̱ny kɔ ta guic piny kɔ pa ithok kä lac. Ci wä tɛw yɛn gatdɛ kɔn dɔ̱ŋ tekɛ Europe bi tɛw. Ɛn bä ruac kɛ gatdɛ kɔn dɔ̱ŋ ti tekɛ dɔk thimɛni tɛw. I̱ wanɛ ko̱r. Tɛm ticket u thawal ɛn puɔ̱ny ɛn Dɛn Tuaŋ run mi wa ben thɛl ɛn bä la lɛr jɛn ɣöö bi wun ɛn kä Africa. Nɛmɛ ci funny. Gattuaŋ ruac car di la ruac in social media wä ni bi ben ci fäk ɣöö ci tam di ci jak bi la ni camera nhiam thɔr biɛl mi la jiök na tɛw mɔyɛ kɛ thɔm thin. Bi cu kiɛŋ ni nhiamdu lat ti ci ma kɛn guäthkiɛn. Okay. Luäk rɔɔdu. Okay. Ci jiɔ luäk rɔɔdu ji̱n wut mi di mi dɔ̱ŋ kua respect kä ji̱n wut mi di mi dɔ̱ŋ dɛŋ a dap. Okay. Bi ben nhial i̱ tɛw muɔc ka thom bi go̱o̱r bi ji̱n famous kɛ way mi ce̱tkɛ way mɛnɛ ci jɛn. Okay. Nɛmɛ ɛ lia̱a̱. Cieŋ ëëdan mi ca ji̱n a thɛr ca kɛ bok bi ben kä lacdu bi camera du bi lɛp. You don't care. Bi ruac thawali. Lakin cieŋ ëëdan cieŋ ɛ ŋa̱c ɛ ko Nuɔ̱ɔ̱ri mi ca dhɔr diɛn mi ca näk. Ci ca guic ci ca näk na lakin mi ca gan muɔɔr ca kul näk bi kul car ko ca näk ku ca kɛ näk. Cieŋ ëëdan mi ca Fangak, cieŋ ëëdan mi ca bok. Cu ben kä social media ji̱n boring. Bi ci nyuään bi ci taap ci nhiam di ca can ikɔ ca näk ni ciɛ muɔɔri di la ji̱ Fangak. Lakin mi ca ji̱n a thɛr ca kɛ bok thilɛ ji̱ tam bi ban bi camera du bi lɛp thawali. Kä muɔc ɛ kɛ thɔm thɔm mi teti. Mi go̱o̱r bi ji̱n famous ma bi ji̱n famous lak cɛ ji̱n te ji̱n ku suŋ a famous. Cikɛ malum nöŋ na tan malum ni kɔ kɛ kukɛ nöŋ. Lakin cua bi kä social media. Mi tëëkɛ topic mi latdi bia latdi ni ɣöö Nasir ja̱ŋ lɛŋ thok Nuɔ̱ri kɛn. Okay, mi wa liŋ kä ɣöö gaa Nasir i̱ Nasir i̱ Nasir i̱ Nasir. Ja̱ŋ ba liŋ kä ɣöö gaa Nasir kɛ ɣöö gaa Nasir gaa ti ŋäc ŋäc. Ba liŋ kɛn gaa Nasir tëë mi a lat kɛ kui̱diɛn gaa Nasir ka rɔ riɛl kɛ rɔ kɛn kä helicopter bɛ ben kä Juba bɛ ben bok. Okay. Cua bi kä social media bi bi la ni ɣöö gaa Nasir i̱ ŋu gaa Nasir. Kɔn ci ni dual kɛ lia̱a̱ kä ci ni dual kɛ ko̱r. Okay, kä ji̱n mi puɔ̱ny ni ma gua ɣöö bi na ɣöö ko̱r ɔ bi bi la ni ɣöö tɔ ɣöö yɛn gatdɛ kɔn dɔ̱ŋ ci dɔk thimɛn cikɛ jek. Ji̱n you are the one kɔn ben kä Western world. Ti kɛ dɔk thimɛn gat ku tekɛn kɛ dɔk thimɛn. Gat du kɛl am inäk bäni ba ŋa̱c kä ɣöö gat Dɛn Tuaŋ te ɣöö ca näk. Gat du kɛl a bä kä social media kiɛ ku post gat ni filan filan ca näk. Mëë ti kä Juba mëëdan mëë kɛn South Sudan mëë kɛn näk la duŋu. Ɛŋu lɛ dee ɣɔni ko cia fail ca ju ja̱ŋ kɛ nyin bo̱o̱cdun. La duŋu mëë ti kä South Sudan. Bian a ben ŋɔŋ walɛ tɛ ɣöö ŋi̱i̱ wanɛ kɔr wanɛ kɔr. Thilɛ gat mi te kä Europe government mi bi jiɛɛni bɛ ticket bɛ tɛ mi te ɣöö tɛ mac mi wee yɔt mi te ko̱r mi te nɛ bi nɛ tɛr kɛ wee dɔŋ bi nɛ tɛr kɛ jɛ. Okay. Thilɛ wee te ɣöö i̱ bi kɔt ticket dɛrɛ kɛ te ɣöö wi̱ni kä Africa i̱ tɛ mac mi wee yɔt bi nɛ tɛr kɛ wee dɔ̱diɛn. Cu wi̱c na nyɔn te ɣöö wanɛ kɔr wär ko̱r kɛ nhiam. Cua bi ci riaŋ ci riaŋ bi thur bi ben gɛr. Muɔcɛ kɛ thɔm mi go̱o̱ri thɔm thɔm dee kam ci thawal ɛ free. Ko thilɛ yio̱w ti naŋ kä ŋa thilɛ yio̱w ti naŋ kä friend ni kɔn. Okay. Ba i̱ muɔc kɛ thɔm free. Gattuaŋ yɛn ciek dan la bä mi la wä te ɣöö i̱ gan Macar ga̱a̱r ca danɛr ga̱a̱k. Mi ram mi tɛɛr ko̱r ciek dan cual iŋu. Mi ram mi tɛɛr ko̱r ɛŋu ca bɛɔ ba thok Nuɔ̱ri bɛl ala keny keny mi ram mi tɛɛr ko̱r kä social media ko ca waŋ ko̱r. A tɛɛrɛ ce̱tkɛ buɔ̱m luäŋ kädɛ a ci bä kɛ thok Nuɔ̱ri mi ci ma jɛn guɔrɛ tɛ ɣöö i̱ gan Macar ga̱r ga̱a̱r ca danɛr ga̱r ga̱a̱k. Ciɛ funny ni mɔni lueek rɔ̱kun. Ɛ lia̱a̱ di̱i̱t mɛ mɛ li̱w kɛ gan Nasir tuɔɔk ni kä yɛ dhatu. Ruac ca̱r gä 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 gä. I̱ Nasir Nasir Nasir. Cieŋ ran mëë ci riey mëë ca kɔn nyier mëë cieŋ ran kä köpɛ. Cuɛ nier in ciek ala ruac kɛ thok Nuɔri mi jiɛk adan. Kä ji̱n puɔ̱ny mëë ci riey mëë cɛ bok cieŋ a duel wal kä Fangak. Mëë duel wal cɛ bok cɛ ŋu cɛ bok. Cu ben ji̱n boring. Lueek a rɔ̱kun wuni. Kɔn gan Nasir känɛ give up. Kä mi ca la ni ɣöö South Sudan tɛtɛ ɣöö wuny mi bi lony malä. Di nɛn kɛ 1 month puɔ̱ny pay kɛl kä ruadɛ. Nasir dan dee ni tɛth kɛ lëw. Okay. Thinɛ a filan cua wi̱n a the judge nhial kɛ kalam farin sakit Gattuaŋ. Cɛ lɛt. No, no, no.